pacheck kakabsat nga iti bendisyon ni Apo Diyos ket naited kada kayo. Tapno dayto yung oras ket may samanen nga gundaway nga panagkakadwa tayo. Gundaway nga pagmay sain tayo kabsat dayjay inted ni Apo Diyos nga leksyon kada tayo kada ito nga lawas. Gundaway tapno dagiti sa una ket isu iti adalen tayo. Mangited kakabsat kada tayo iti giya, lawag, tapno iti panakipagtrabaho tayo kenkwana. Tatiad adalen tayo nga rod kakabsat ito'y nga quarter ket maipanggep iti misyon ni Apo Diyos ket isumeten iti misyon mo ken misyon ko, misyon ti Iglesia. Dagitoy nga naisagana nga leksyon kakabsat ket iti objective na ket ti Iglesia sikaken ti siak kabsat ko ket makipaset tapno daytoy nga trabaho ni Apo Diyos dayjay misyon na ket isu iti malpas. Kanayon tayo nga kangkantaen ijay kapilya itig panagigimong tayo nang nangruna kakabsat iti divine hour of worship dayjay kanta nga I will go. Ket dayjay iti kayat ni Apo Diyos nga isu iti aramiden kuma iti Iglesia na. Agkararag tayo kakabsat. Agyaman kami Ama, kaday tuwing nga gundaway nga inted mo kada kami. Dawaten mi nga iti Santong Espiritum isu iti mangidalan kada kami. Isurum kada kami o Diyos, digit na isayaat nga ramidin mi. Ikatem digit anyaman nga mabalin mi nga ikabil apambar, nga isu iti saan mi nga pakispasitan, iti misyon nga isu ti kayat mo nga aramiden iti Iglesia. Agyaman kami tati Santong Espiritum ti mangidalan kada kami, itinagan na po Mesos. Amen. At datayon kakabsat ti lesson number 5. Galistuan niya. Ti kunana iti maysang masirig nga iti panaglabas iti panawen. We are coming nearer and nearer kadayjay time nga ibaon ni Apo Diyos ti anak na tapno umay nakangalaen, umay nakalaen. Iti lesson number 5 kakabsat ket ti adalin tayo excuses to avoid mission. Dagiti pambar amang liklik iti misyon. Ni Apo Diyos kayat na nga sikaken ti siak makipaset. Ni Apo Diyos kayat na nga usaren na iti Iglesia na. Tapno dayjay aragsak iti Diyos nga iti maysa nga anak na ket agsubli ken kuana tapno maisalakan ket agbalinmet aragsak tayo kakabsat. Dayjay iti kayat na. Kabailan na kading alipasen iti trabaho wen kabailan na. But He wants us to participate, be actively involved kadayjay a misyon. Ket ammo tayo dayjay a misyon kakabsat. Dayjay misyon isu iti restoration kadayjay nadadael nga relasyon iti Diyos. Isubli tayo kakabsat. Idi a pinarsuan ni Apo Diyos iti tao, they had a very close, intimate relationship. Makita, wenno nakita ni Adan ken ni Eva, ni Apo Diyos face to face. They talk with Him. They walk with Him. Yung idin kakabsat nga imay iti basol, iti tao imadayo ken ni Apo Diyos. Si the direction, adadtoy ni Apo Diyos, adadtoy iti tao, idi imay iti basol. It was men who separated himself from God. Ni Apo Diyos nuwampay na isinan iti tao, ni Apo Diyos apan nga biruken dayjay nga simni nga anak na.
Tadayjay iti misyon na. It is the restoration. It is the atonement. When restoration and atonement takes place, dayjay misyon ni Apo Diyos nga isalakan na iti managbasol ket matungpal. Pambara. Anya digiti nga pampambara. Basahin tayo kagabsat, iti memory verse tayo. Isaiah chapter 6 verse 8. Na isurat. Basahin tayo. And also I heard the voice of the Lord saying, Whom shall I send? And who will go for us? Then I said, Here am I, send me. Agsipod ta ti adalin tayo kapsat ket dagiti pambara. Iti pagleksyonan tayo. Pinili na kapsat ni Jonah. Ni Jonah ket may sa kadigiti minor prophets iti daan na tulag. Deji kapadasan ni Jonah kakapsat. Ited na kada tayo dagijay nga pambara amang liklik kuma. Deje misyon nga ited ni Apo Diyos kada tayo. Adda kakabsat iti upat apampambara. There are 4 excuses nga inted kakabsat ni Jonah. Deje ti adalin tayo. Kitkitain tayo iti panakaaplikar na dagita nga pambar iti agdama nga kasasaad tayo. Kadayjay met sungbat tayo. Kadayjay nga misyon nga inted ni Apo Diyos kada tayo. Umuna pambar. The failure or the fear of failure. Panagbuteng iti panakaabak. Imay kini Jonah kakabsat dayjay misyon. Kunana ni Apo Diyos, inka iti syudad iti Nineve. Sino dayjay nga pangipanana? Anya iti kababalin kakabsat dayjay syudad iti Nineve. Iti Nineve iti panawin ni Jonah. Ket isu kakabsat iti sentro dagiti krimen ken kinadakes. Nanaganan, ijay daan atulag nga iti Nineve was a bloody city. Iti panagbibiyag dagiti tattao ket panagbibiyag iti kinaubaw. Panagbibiyag iti kinapalangguad. Panagbibiyag iti kinaulbod. Ket ijay iti ayan iti adu a krimen. Sa imay ken ni Jonah, dayjay misyon nga inbaga ni Apo Diyos. Nagbutang ni Jonah. Normal agbutang ni Jonah. Sino met kuma iti saan ang mabutang? Have you ever thought of a territory nga isu iti pakaibaunam ngem ijay a territory kabsat ket awan iti Adventist presence. Ijay a territory ket adda iti historina nga digijay inmununan anapan. They got 0. Dayjay iti adda kini Jonah. Isu nga dayjay umuna nga pambarna, injak kayat, I don't want to fail. Awan iti tao kakabsat, nga iti panggap na ket maabak. Wenno saan na nga magunod, dayjay kayat na nga gungunoden. A normal person wants to succeed. Adda kakabsat iti
kapadasan mi ijay Ilocos idi. Ijay ili iti Santa Cruz. Awan kakabsat iti iglesia. At that iglesia ijay Villa Garcia. Ada iti iglesia ijay Pidpid, Amaraw, ken Daligan. These were the 4 barrios nga ayan digiti kapilya tayo ije Santa Cruz idi. Ket kunak apay nga di tay serken iti ili ti Santa Cruz. We had a DAC meeting ket kunak apay nga di tay serken. Ditoy Santa Cruz iti ayan iti imun una nga iglesia iti Northern Luzon Mission. Amaraw Church isu kakabsat iti imun una nga na-establish nga iglesia iti Northern Luzon Mission. Imun una pa ngem iti Artacho. Imun una ngem dagiti sabsabaling iglesia. The history was dagiti missionaries nga Hayes simangladda kakabsat ije Ilocos Sur. So they said, ije the vegan. Da kami idi ijay tagudin, at da iti may isang Amerikanong imay. Ket inyam amuna, kunana ket I am the grandson of Mr. Elder Hayes. Ket iti panggap na kakabsat. Apan na alaen je birth certificate na ije vegan. That was the history. So iti kunak kadig je elders. Apay nga di tay serken. Kunana day di Elder Ben Pagado. Pastor kunana saan ka man aging tuturin. Apay kunak. Mamin-anon nga adda iti nagpanggap nga serkenda iti ili ti Santa Cruz. Santa Cruz is just like any other towns in Ilocos Sur. They are closely knitted as Roman Catholics. Kunana ni Pastor Jimeno, baganan kakabsat. They named more than 10 who attempted to enter and establish a church in Santa Cruz. Kakunana ni Elder Pagado, no kaya mumit nga mairaman kadigajay abilang ti papastor. Pastor, Inka. Ibonda. Kakunak wen kunak ngem iti dawatek in tayo, tadayta iti trabaho ni Apo Diyos. My principle was, iti inbagak kanyada, digijay nga imun una, nagimula da iti bukel. Anya ngay no da iti panawin tayo, kuna isu iti, usren ni Apo Diyos, nga apitin tayo digijay na imula nga bukel. So we made a plan. Sarming absat ti poblasyon lasod ken iti Pilar. One Sabbath afternoon. Napan kami amin the whole of Southern Ilocos Sur District. Ijay baryo iti lasod ken Pilar. Going to the sea. Mandi kakabsat. Iti kunak awan iti mabati malabsan nga balay. So made ama napang kami. Kadwak di kitag tutubo. Tuumuna nga balay nga napanan mi. Balay iti maysa nga akabsat nga naganti Arnel Aquino. He was drunk. He was drunk. Ket idi inyawis mi, inted mi, DJ booklet. Nagwen. Ke sambing inamnamain ang DJ may isang nabartek, agsipot na nagwen, ket umay. But when we started our crusade
ije campus dagiti Marquez, ije ayan da Engineer Angel Marquez. Arnel Aquino, ni Sister Remy, ken dagiti anak da, they were there. Kalpasan kakabsat iti crusade, nang ted ni Apo Diyos, iti adu nga napateg akararwa nga nabautisaran. That started dayjay nga ayan iti dakkel a kapilya itata, tinaga na Poblas Pil. A combination of three places di Santa Cruz, Poblacion, Lasod, ken Pilar. This is one of the most beautiful church iti Ilocos Sur. Anya iti puntos kakabsat. Kitaan tayo nga dayjay a misyon. Sino akin misyon? Misyon mo kabsat? When? Misyon ko kabsat? When? Ngayon actually, iti akin misyon ni Apo Diyos. Agsipod ta trabaho ni Apo Diyos. Ni Apo Diyos iti agtrabaho. Ulitin. Agsipod ta trabaho ni Apo Diyos. Ni Apo Diyos iti agtrabaho. Conversions of souls is the work of God. Ti aramidan, apantayulaen nga ibaga. Ngem ni Jonah kakabsat, nagbutang. That was the first alibay. Nagbutang. Iti inaramid na, iti nagbutang. When napan, pinanawan na jabalay na napan. Ngem saan anapan iti Ninive, no di napan gimatang iti tiket na. They are in a pier. Gimatang iti tiket na, iti barko, nga saan nga mapan iti Ninive, no di mapan iti Tarsis. Ket ijay kakabsat, addan iti barko, iti inaramid na, napan iti kababaan apaset iti barko. Ket naturog. Hoping nga dayjay Diyos nga nangibaon ken kuana, ket saan nga masarakan ni Jonah iti uneg iti barko. Second nga pambar, false opinions of others. Anya ti kapanunutan digiti sabsabali, dayjay ti pampanunutan tayo daduma. Lumapanak, anya ti pampanunutin da kanya. Iji napasamak kakabsat, ijay barko, nangibaon ni Apo Diyos iti napigsa nga bagyo. Kita mo tayo jay story, inga na nga aglagaw dan, agbuteng dan, ti aramiden dan, digijay nga kargo da. Kit ipurwak dan, iji bar. Ije kitaaw. Idi nga makadanon da ije baba. Sino nakita da? Nakita da ni Jonah nga maturo. Ket kunada, apay nga daga nga maturo ke matay tayon. Kunana ni Jonah, dayta nga bagyo. Inted ni Apo Diyos. Tasyak iti akin bason. Dinggin nyo, kapsa. Dagitoy nga mariners, dagitoy nga agbibiyahe iti tao, dagitoy nga marino, they had experienced already kakastoya. Normal kanyada, kapsa. Ngem itatan, iti ibaga na ni Noah, tapno maisalakan kayo, maisalakan iti amin nga adday ti barko yun. May salang ti masapul yung aramida.
You must throw me out. Kadagitoy at tao kakabsat. Handa nga kaya because life is sacred kanyada. Ngem they consented. Apaman nga idin nga naipurwakda ni Jonah ijay baybay. The storm come. Nagtal na iti baybay kakabsat. Amuyo na dadtuma. Dayjay ayan iti false opinion tayo. Dayjay man panakabalin tayo. Dayjay abilities tayo. Dayjay programa tayo. Iso nga ito ba mga ramid tayo kakabsat? Dagiti strategies. Anya dagiti strategies tayo. Let's be open. Anya ti strategies dagiti churches tayo. Umuna, Vacation Bible School. Let's put a check. Very good. Taapay, data kakabsat, is already established. Nga numapan tayo ti may nga lugar, nga digdi ubing kakabsat, iti sursuruan tayo. These little children becomes the opening words. Nga digdi naganak, uray mampayno at dati prejudice da, they will be open. Nang runa kakabsat, I like this view. Nang runa. Into the vacation Bible School graduation. Ket aramiden tayo dahil Vacation Bible School graduation ijay kapilya. No aggraduar dahil ubing, ibagakken ka, dagiti naganak, umayda. Why? Because it is an honor for a family nga uri di babasit nga ubing, they will graduate. Kabil to, napintas. Voice of prophecy, napintas. I-enroll digiti tao, napintas. Agited iti libro, napintas. Agited digiti makan, napintas. Visitations, napintas. Ngem kakabsat ko, no dagitoy ti aramiden tayo, nga saan ang maipasagepsep deji ibanghelyo ni Apo Diyos. I'll give you a precaution. Today, ito yung tinararamid tayo, tinararamid mi, kakabsat. The ministerial students, we were required to go for voice of youth, speaker, we know what. Amo yung iti kaduan nga programa nga kasta. Apan tayo, serenadem, dagiti interest, apan tayo alaan, dagiti interest, apan tayo nga kadwaen, dagiti interest, at the socials, at the picnics, at the tilasto. And when the crusade is over, kasi lalabagyo ko man niya, and when it is settled, ayan na nga iti mapan. No, dito, magaputa awan ti mapanan, dagit siya nga naawis gapu iti serenade, handang umayan. Dagit siya naawis gapu iti sports fest, saan da nga umayan. Dagit siya laeng maawis, gapu ta na ipasagupsep kadakwada iti ayat ni Apo Diyos. Whatever the circumstance may be, they will come. Ije daya iti artatyo. Ije ayang tipuun iti bantay, adda iti maysa nga sityo, Bakuko, sityo ti Sagunto, Sison Pangasinan. Inayabandak iti artatyo church na pangkami di Makuko. Nangited ni Apo Diyos, dagiti anak na di jay nga nabautisar. Maysa ni Nana nga bebang, maysa nga bakit.
Idi nga kinakatungtong ni, she was so enlightened, she was so happy. Nga inbaga na ijay sityo da, ijay makuko. Nga awatin na ni Apo Jesus agbalin nga Seventh-day Adventist. But I would like to tell you, how far is Makuko to Artacho? It is about 3 kilometers. Tipagnan na, dagiti rangrangkis, dagiti tamtambak, titaltalon, ingana nga makadanon, iji kapilya. Adak pala di misyon iti kapsat, nugundaway ko nga mapan makigimong di Artacho. One of the first souls nga adda iji kapilya, daytoy ay ayaten nga ina. Kuna digid siya nga, kabaryon na, apay nga nagpasnek ka, when tanakita na daydi ayat ni Apo Diyos. Nasapulan na daydi ayat ni Apo Diyos. Pambar number 2, false opinions of others. No, daduma di pa nagbutang mo, kadagay di sabsabali. When no, di daduma, dayjay overconfidence kamet iti bagim. Nga ibagam, siyak iti makammo. Siyak iti mangaramid. Ngem iti misyon ni Apo Diyos. Laglagi pa, misyon na iti mangaramid, timang tungpal, timang ted, iti success. Dayjay akin misyon ni Apo Diyos. Pambar number 3. Reason number 3. Dayjay ko na tayo nga experience of inconvenience. Surutin tayo istorya kakabsat ni Jonah. Tada ito yung rutinted iti pagleksyonan tayo. Idin nga inpurwak dan ni Jonah ijay baybay. Kunana di libro ni Jonah, God prepared a big fish. Kada dakkel nga ikan, he swallowed Jonah. Apay nga inconvenience. Ti kunana iti Biblia kakabsat, ti uneg iti talo nga aldaw ken talo nga rabi. Ni Jonah at deje uneg iti tiyan, deje dakkel alames. Now, what does that mean? Deje nga akin misyon, siya akin misyon ni Apo Diyos. Made a miracle. Anya kakabsat, iti maaramid kuma, iji uneg iti tiyan. Adda ka ngagdengdeng nagtata, kadwa nga gadadal, adda mit nga gadadal ita. No kuma kalkal pastayo anangan. What is the automatic function that a tiyan mo kabsat? It is to digest the jay akinan mo. Would you imagine for 3 days and 3 nights, ni Apo Diyos nagsardeng ka tiyan. Tapay no hangko mga pinagsardeng ni Apo Diyos, ti function the tiyan ayan ni Jonah. Jonah should have been crushed. Narumik kuma. But the Lord, the God, nga isuti ng parswa, di man nakabalin amin a Diyos, made a miracle. Pinagsardeng na the digestive function tapno ni Jonah ket makapanuno. Apay nga inconvenience. Ijay na ayan na ni Jonah. It was dark. San lang nga da unag iti tiyan, at dapat unag ti baybay. It was dark. San lang nga it was dark. Nungay adda iti kinan kakabsat, da dakkel alam mo sabay ni Jonah. Ket adda pailaeng digjay nabati ijay kadua ni Jonah, digjay nga kinan na. What would be the smell?
Now you will see, they jay kakabsat nga pambar a number 3. Experience of inconvenience. No dadumang day jay pangibaunan da kada tayo. Kitain tayo. Right? Putno. Dahil ko mapanangayap ni Apo Diyos kani Abram. Abram ko na pumanaw ka dita ayan mo. Usurin tayo dahil term kakabsat comfort zone. Ijay dahil ayan mo, natalna ka. No pagidaan ko at dati kudson na. No napudot ion mo dahil air condition. This is the situation. Pagamuan lang ngayon, ibaunda ka iti lugar nga di mo nga ammo no sa dino iti papanam. Dayjay tinbaga ni Apo Diyos kini Abram. Pumanaw ka ditayam mo ingka iti lugar nga pangibaunak ken ka. Does you know? No. Most nga ni amin kakabsat nga missionaries will experience inconveniences iti papananda. So, dahil iti pambar. So, ano daduma? Uri dada kami di mission when we act. Garamid kami iti transfer. Transfer man ti pastor. Transfer digiti ministra. Kaya nung kas pangarigan, I'll give you an example. At the digiti ministra nga they are blessed. Kasano? Una nga they are blessed. Kas pangarigan ko ito'y titiganan tayo idi kakabsat. It is the whole of Northern Luzon Mission. Itatanabi ngayon, Northern Luzon Mission ken Northeast Luzon Mission. Ita kuma Northeast Luzon Mission. Adda iti Santiago Church. Adda iti Esquilaan. Adda iti Northeast Luzon Mission. Iti Nelak. Adamit Esquilaan. At dito yung Northern Luzon, kabil mo, lawag. Anya di kito, these are dagitay skwilaan nga numabalin, dagiti ministra di da kayat nga maiyakar, tapay, agdadan iti kutsyon, ibapang mo pa'y tilapag. You understand? Inconvenience. Iso ano dito mano ag-aksyon ka? No, kadado. There was a time, there was an action. My attention was called. Ket itirigat na, no daduma, gapu kadajay pambar, what is the alibi number 3, the excuse, dajay ko na tayo nga inconveniences. Pagyanan mi nga ije pastor, nagpintas ti pagyanan mi tatta dito. Kumusta nga iti sweldo mi ije pastor? Dito'y kumpleto ti sweldo mi pastor. These are reasons. Ngem no daduma kakabsat kitain tayo. Nga intun no ni Apo Diyos iti agtiman. Kitain tayo the totality dayjay a mission. Idi nga adda kakabsat ni Jonah ijay unag iti tiyan dayjay big fish. Nagkararag. Jonah chapter 2 verse 9. Kunana, but I will sacrifice to you with the voice of thanksgiving. I will pay what I have vowed. Salvation is to the Lord. Anya laki din. Sino kumatsan nga agkararag na kasyahay ko na nagat? Bayadak iti anyaman nga inkarik. Ta iti pan nakaisalakan ket kukwa ni Hioba. Inururay ni Jonah kakabsat. Because he was conscious in purwak day bye-bye.
He was conscious, idi inbaon, wano da di inbaon ni Apo Diyos, nga dakkel nga ikan, swallow din. He knows, nga idi nga umunag ija tiyan, amuna, that is death for him. Ngem ni Apo Diyos gapo kada ija ayat na, inispal na ni Jonah. Ket kunana ni Jonah, agi dato na tukin ni Apo Diyos. Daton iti panagyaman. In all our inconveniences, God will find a way nga aramidin na digijay nga inconveniences nga agbalin a bendisyon kanyang kanyang. I'll give you another experience. Umuna nga nangibaon ang mission kanyami nga pamilya, ito'y Western Tarlac District. Nagyan kami, ijay Kamiling. Ta-ijay ti Antisquilaan. And then they moved us to Eastern Tarlac District. Nagyan kami di Tacarino. Agsipot ta ijay ti Antisquilaan. Kadagito'y kakabsat nga distrito, God gave supporters. Aday ti may nga lakay nga pensyonado, Hawaiano kakabsat. Ijay Kamiling. Intunod tiyempo iti panagpensyon na. Siyempre agudong. Apan di palengke. Amuna ti balay ni Pastor Rafanan. Gumatang kakabsat. Iti abastumi. Sanan to ihisabit ijay tawa. Uno ipuruwa na ijay unan. Kastamat idi napang kami dito'y Eastern Tarlac. Insagana ni Apo Diyos, dagijay nga anak na, nga sumabot iti pagkasapulan, dagiti trabahador na. Awang pa iti duwang atawen, inpurwar dak ijay Ilocos. Dagijay di papanglakayan iti Eastern Tarlac, napanda ijay misyon. Apay ngay ko na. Awang basol ni Pastor Rafanan kada kami. Apay nga iyakar yun. So the mission postponed, di pa paano. Idin nga nag-aksyon damanan, kunakon kadigiti kakabsat, palubusan da, taday iti desisyon ni Apo Diyos. Pinalubusan da. Iti amuda, panawak kakabsat, iti duwa nga distrito nga very supportive. Arig na, dahi inbagak, kasalala dahi istorya ti pag-ong, kunana dahi bakes, ipurwak kan tulak dahi karayan. Kunana dahi pag-uhan atan na dagsina. They did not know nga iti kabsat yu taga Ilocos. So, idiin panak ni Apo Diyos iti Ilocos. No kasano iti kaadu, iti supporter, iti Tarlac. Ad-adu ti insagana ni Apo Diyos ijay. Anya ti pagbaga? Your inconvenience ni Jonah at deja uneg iti tiyan deja lamas. No ibaunda ka a missionary, kain ka kadaytoy ko na makitam ti inconvenience. Remember, into numapang ka, that inconvenience can be turned into a blessing. Taapay ni Apo Diyos, iti aking misyon. Mikapat kakabsat, nga, dayjay ko natayo nga, pambar, mikapat nga excuse, nga itid tayo, nga mapidot tayo, ijay kapadasan ni Jonah. Anya dayjay, uncomfortable confrontation. Idin nagkararag ni Jonah, inbaunday jay ni Apo Diyos de jalames, ket inpugso de jay alames ni Jonah, ket idi nga adan jay igit ti baybay, nakita ni Jonah, nga de jay liniklikan nang nga syudad, isunti ayan na. He was already at the shore of Nineveh.
Ket iding at dadijay, napan kakabsat nga ngasaba. Inbagana, dayjay misyon nga inbaga ni Apo Diyos nga aramidin na. Jonah chapter 3 verse 4. Daytoy iti inlalaaw ni Jonah. Yet 40 days and Nineveh shall be overthrown. Dayjay tinbaga ni Apo Diyos. Iti uneg ti upat apulo nga alaldaw. Ti syudad ti Nineveh ket madadael. Every day, dayta iti inararamid na. Dagijay nga tattao, nangngegda, dayjay nga warning ni Apo Diyos, nagbabawi da. Nagbabawi da. Anya, dayjay ko nata yung uncomfortable confrontation. Iti istorya ni Jonah kakabsat. Jonah confronted God. Kunanan ni Jonah kani Apo Diyos in Jonah chapter 4 verse 2. Ah, Lord, was not this what I said when I was still in my country? Kunanan dayto yung ket Apo dayjay inbagag, idi addaak ka lang ija Israel. Anya dayjay nga inbagana ni Jonah kunana. Nga kunana isungarod nga sa anak nga napan kunana dito'y Nineveh napanak iti Tarsis. For I know that you are a gracious and merciful God, slow to anger, abundant in loving kindness, who relents harm. Amok Apo kunana nga sika iti Diyos manangaasi, naparabor, saan analaka nga agong ungay, napnuan iti ayat. Apo ulana ni Jonah, inaramid nak nga. He could have accused God. Inaramid nak nga ulbog. Iti inbagang 40 days, madadael, isuti inlalaaw ko Apo ulana. Isu iti inlalaaw ko. Itatan, saan mo nga inaramid akas dayjay inbagang. In that confrontation, kunana ni Jonah, ngarod ita Apo, kunana, pangaasim alaemun iti biyag ko, na inimbagpay amataya ko ngem agbiag. Anya iti ket nasawen. Apo babain na. You have put me to shame. In kasabak, dayjay kayat mo nga ikasaba, itatan nagparangang nga ulbod. You put me to shame. Let's stop there. Anya iti misyon na Apo Diyos. Iti misyon ni Apo Diyos is to restore. Iti misyon ni Apo Diyos is to save. Saan nga mangdadael. Iti inbaga ni Apo Diyos inka ikasaba. Ngano saan da nga agbabawi umay itip ang nakadadael kadakwada. Ngem dayjay nga misyon nga naramid ni Jonah was so perceived by Jonah nga saan na anakita dayjay al Diyos kanya misyon na. Ulitin, anya ti misyon ni Apo Diyos. Misyon ni Apo Diyos, mangisalakan kadagiti managbaso. Dayjay misyon ni Apo Diyos nga inbaunan ni Jonah ijay Nineveh is the same. Mangisalakan kadagiti managdakdakes ijay Nineveh. Ti misyon nga mangibaunan ni Apo Diyos kanyang kinkanyak is the same. Mangisalakan kadagijay ang managbakbaso. Ket intunno dagijay ang managbakbaso. Ket agbabawi da.
Dayjay nga Diyos nga naparabor. Dayjay nga Diyos nga naayat. Isalakan na. Dayjay managbasol nga nagbabawi. So, ituloy tayo kakabsat. Dayjay nga confrontation. At dato'y ni Jonah, kakatungtong na ni Apo Diyos, kunana ni Jonah, nasisya at patayin na ko. Dinggan niyo mat kakabsat, dayjay inbaga ni Apo Diyos ken ni Jonah. Jonah chapter 4 verse 10 and 11. Na isurat, ket basahin tayo. Is it right for you to be angry about the plant? You have pity on the plant which you had not labored, nor made it grow, which is up in the night and perish in the night. Should I not pity Nineveh, that great city in which more than 120,000 persons? In compare ni Apo Diyos, ken ni Jonah, no apay ko na agpungpungtot ka. Tatinaramid ni Apo Diyos, idirimor ni Jonah, na panititurod, buybuyain ng tineneve, or urayin ng tipanangdadail ni Apo Diyos. Kat saan met nga inaramid ni Apo Diyos, dahil panangdadail na destruction of Nineveh. Tapnong adda itilinong ni Jonah, nang itid ni Apo Diyos itimula. Nalinungan ni Jonah. Itimalam, dayjay nga mula, kinan ti maysa nga iges ijipon na naglaylay. Tipungtot na, kuna naapay pati daytoy mula. Isungi inbagana ni Apo Diyos, ken ni Jonah, adda iti asim kaday nga mula, nga saan mo met nga inmula. Saan mo met a pinatubo. Saan kadi nga damet kunana iti karbengak nga mga asim ta syudad ti Nineveh. Nga adda iti nasurok nga 120,000 nga tattao dita. Nagbabawi da. Should I not pity Nineveh? In my kakabsat, kinid Jonah. You know what? You read the story of Jonah. There was no ending kadayjay na conversation na. But I believe that nariing jarik na ni Jonah. Kunanan Apo dispensaran. Siyak nga inbaon mo. Han ko nga nakita day talawag iti ayat mo. Iti ibagbagan ni Apo Diyos kakabsat nga intuno mapantayo. Ayatin tayo dagiti tattao, akas ti panagayat na. We should bring the love of God. Dayjay nga ayat ni Apo Diyos, isunto iti mangted kadatayo, the motivations, the reasons nga aramiden tayo, dayjay nga trabaho na Apo Diyos. Anya tinadal tayo, dagiti pambar, amang lik-lik, iti misyon. Anya digijay nga inted ti leksyon tayo nga pambar. The fear of failure. The false opinions of others. The experience of inconvenience. And we have the uncomfortable confrontation. Ikatin ko man ni Apo Diyos iti anyaman nga pambar. Nga adda kada tayo. Kuna nakakabsat ni Ellen White, iti Advent Review and Sabbath Herald, August 30, 1892. The excuses of those who fail to do the work do not relieve them from the responsibility. If they choose not to do the work, they neglect the souls for whom Christ died. Neglect the God-given responsibility
and are registered in the books of heaven as unfaithful servants. Maisurat itinaganda kadagiti liblibro ijenangit. Unfaithful servant. Iti kararag ko, iti kararag mo, iti kararag tayo ko mga iglesia. Dagiti nagnagan tayo addan iti libro iti langit. Iti maisurat ko ma, after your name, maisurat ko ma, after my name. Kasi ka iti inayaban ni Apo Diyos, sika iti ibaon ni Apo Diyos. Iti maisurat kuma, mapagtalkan nga adipen, faithful servant. Kaano ken kasano nga maisurat itinagan after your name, dayjay matalek nga adipen. Intuno, inayaban na ka ni Apo Diyos. Ket mapangka, ket ikatem digiti anyaman apambar. You will remove all the excuses. Ket kunam, apana. Kasano nga aramiden data. Kasano nga aramidek data. Apan tayo kakabsat, ije memory verse tayo. Ije Isaiah chapter 6. Inpakita ni Apo Diyos dayjay dayag na kin ni Isaiah. Inpakita ni Apo Diyos the urgency dayjay misyon nga ipanangibaon na kin ni Isaiah. Ije verse 8. Nangeg ni Isaiah. Kunana, also I heard the voice of the Lord saying, anya itibaga na Apo Diyos, whom shall I send? Who will go for us? Then I said, here am I, send me. No adda kuma iti pangibaunan ni Apo Diyos kanyam. Ket adda pangibaunan ni Apo Diyos kanyam. Dayjay kuma inbaga ni Isaiah ken ni Apo Diyos. Here am I, send me. Laglagi pa ni Apo Diyos ti mangibaon ken ka. Ipaaramid na dyan misyon. Ket numapang ka, dayjay kari ni Apo Jesus, siyak iti makiandaken ka, even to the ends of the world. Aramidin na. Ket iti kasasayaatan kakabsat, iti libro iti langit, tinagan mo kabsat. Intunno ibagam di inbaga ni Isaiah, here am I, Lord, send me. After your name, iti maisurat to, faithful servant. Dayjay tu iti kablaaw ni Apo Jesus ken ka intunumay iti may ganyan. Sumrek ka mapagtalkan nga atito, aguro uray iti pagarian. Ikaten kuman ni Apo Diyos ti anyaman nga excuses tayo kakabsat. Ikaten kuman ni Apo Diyos dagiti anyaman nga pambar tayo. Agkararag tayo. Ama, addadtoy kami. Ay ayaban na kami. Ibaon na kami. Tisungbat mi o Diyos, addadtoy kami Ama. Here am I, Lord, send me. Kapatsin mi nga no ibaon na kami. Ti anak mo nga nagkari nga makiadda kada kami kaduanin to. Dahil pa nakabalin ti Espiritu Santo nga inkari na o Diyos, isuntot adda kada kami. Kasi ka iti akin trabaho, sika iti mang konvertir saan nga da kami.
Sika iti ayan, ti panagbalay, the success, O Lord, is yours. Kaan nga dakan. Ngimiti dawat milang. Ikan na kami ti Espiritu nga mabalin mi nga isungbat. Here am I, Lord, send me. Agyaman kami ama kaday ti leksyon nga inadal mi. Bendisyonam digiti kakabsat. Bendisyonam ti iglesia. Itinagan na po mi Jesus dinawat mi digitoy. Amen. Kinamen. Awang kumanti pambarka sa atin. Ni Apo Diyos ti matay tayo. Ay ayatin na kayo na Apo Diyos. Ay ayatin na kayo na. Ingga na numay nga lawas man. Ni Apo Diyos iti makianda kada kayo.